nangpachingki tha o, pirthe kedo ta borsi o. Arnam ke nangphu chitim kok le ko, nangphan halaso nangripi lok lok akam an velo le. Arnam le nangripipe te komatsi nangripi abang dolang mati ko. Arnam si monit aphan kapachetong tong mati ko. Lasi Arnam along kachiningri lo ti ko bonglong ne ta. Lapuson ajana ko rang nang e, thekthu sere ko, thekthu tal ko nang ke. Pini arni isi angbong mesen arloso ason nangpatheklong tha de, hor Arnam ho, pirthe kedo ta borsi o, me nunu thu ke. Longpo ti ko rok longpo, kematha chepasung re rino, nangkiri abang le paprap chet na he ko, kai mata rivung vede le nang rivung lote longpo mati ko. Lo, good idea, mesen lo ko bonglong nang, laso idea abang, ne ta ne mati ko, churi re den mati ko, churi lo pute longji mati ko, pini pen churi mati lo ko ne ta. Oi ko bonglong, konat lo ko ante arloso mesen ason ketheklong bo ke, ketheklong lo pute ne kacho-arju lo ko, nangphan ako to kodak alongsi ketheklong ko. Me kechini me ti ko rok rak, lahai nephan arju ta bare ri ko, experience ave la ho ne ta. Kopi amonit si nang ingthin langno ren mati ko bonglong nang he, nang jirpo apok aphan ta lapu pathi pong bo he, lapu amatsi chom pathi pon pong bo ma ko, isi bak mesen idea nangthan tha ti ko. Lason pulote ha tovar re dam nang ko ante, tovar along chelang dun nang, mesen ketheklong lo pute nang cho-arju phin ko den ta. To, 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 bukli aphan phone call lo to, bang kethom nai ko iri sang ho do nai ho. Mesen lo ko bonglong, laso idea abang ke, mo pen nang nangthan the rek le ko, nangthan asonte tovar le thu et po, to, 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 aja sita ne bukli aphan phone call po de ho. Hello, buklui, konat lo ko do ke nang ke? Hem si do ti ko rok rak jo, phak an ipi lo. Arloso en e thak ko anta, phulo ke, thak an pi nangkok lo bo. Me ko rok rak, monit ta nangpu ta bare ri ko, kopi alam ma, la leng than ti. Tovar along an vang tha ko buklui, tovar along makorjang cholang dunsi nangkok, hoi me do borsi ong ko, nang chon serang ko de, netum nang ke balo jo. Oi, to, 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 kevang lo, lason akam lo te ne keprapik lo, to, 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 nang ke balo ko de jo. Kevang lo tong ho, ko bonglong buklui ta, laso monit ta okorjang pulote khokpik ko, okorjang pulote prapik lo lata. Dak ko dah, damnang dah. Koson lo ma komarli ning oi se ong ho, mo pen achot ton ta inut bak ta nangplaple ko, vangvelo ma pi ma pini ke inut bak okorjang ta theklongle lo bon ko, ning oi se ong ko. Vangpo ti ko, vangpo, vangpo. Chongho paningding chelo ti ko, vangpo, vangpo, vangpo. Matha ri no asap ta. Inut bak okorjang langmesen ason theklongle det pulote nangphan lo de ko bonglong ne ke nangteng kokkok de ko. Hei ko rok rak, kopi amonit si choklu ren mati ko, sarlamthe arjulong lo bo nang, chonghong padi krimsi recho cho long pe he, chonghong tha ti ko, vangpo, vangpo, chonghong ding nang ho. Bus kevang der ta la ho, chonghong thu loi lo. To ti ko rok rak, to ti ko, to ti ko, dano ti ko, to chongki dun ti ko rok rak, monit ta buklui he ri ko. Oi, komarli, koson lo, laphan chok lo ma, arje abang langmesen ko, koson lo kali chongki dun lo ma. Laphan chok lo ti ko rok rak, arje langmesen lo mati ko, nangpu arje langmesen nang pute, arje langmesen lo anpar de damjui pute ko, to, to, ingki dun lo ti ko. Di komarli, kopi amonit atum si nangtoi re nako ingki dun ai po ti ko, ne si arloso nai mati komarli, nangtum lagi nai kali mati kali, lason nangtoi re komarli, ingki dun ai po ne. Excuse me, darling. Arje kemenei abang lapu nangchetovar jin tha te ho, nangmehang nanglang pamelang ko, ansi nang arje kelang meren ma ho. Komat amonit amo kevangve nai abang si nephan darling pu nangkipulo, non amat nangkecheng ade plak plak nai ma. Nangpi nangkemanji abang aphan le kosonsi kecheng kardep pu mati darling nang ta he. To nephan kiss nangpi tha to, nang arje langme ong ho. Nangphan kiss nangkipi ke, la nehi adum an velo ho, la nehi adum le chore no ho. Pe ya, kopi arloso si arje langme nak lo la jo, kehai le kehai, era lo solo lake. Noi ko baby mama chu, nang boyfriend do ma ave? Ne boyfriend avelang, pi pulo anke. Noi komarli a boyfriend avelang tong ho, kuki long do komarli kevet ma kevet an cholo ne bai let po de laphan pacho bai pacho bui po bai let po de nang langdun ding oi. Nang boyfriend avelang pulote nephan le nangchingki rong noi, ne hem plangpik, ne long ke iPhone ta do, KTM bike ta do, nang kopi ma ke nangji, ne nang nampi lapu, nephan le nangning dok rong oi nang ke. Eh, kalang ma, ahok lo ma, nang long KTM bike do ma, iPhone ta do ma, do pulote nening nangdokpiklo niki, pinat chetong nang dei ante. Dolo tiko baby mama, chu matha ri non ne hem plangpik mati, nepo ke farmer minister chinilo bo, kopi ma ke nangji nepo ke nephan nang nangpilaplo, ajat ta dolo nelong ke. Eh, kalang ma lapuson ke nang ne boyfriend lo de, pinat chetong pame nang de, banghini vet nang jirpo atum aphan chevari lo de, pinat chetong joi nang banghini lalo te chingki pame nang de ante. Eh, kalang ma chok ti darling, nang ipu aling lo neke kekroipo, nang lam pulote arjupiklo neke, pinat kiss nangpi nang de, anta nephan ke kiss nangpivek nang. Bye bye, Coco, baby, mama cho, darling, kedamlo de, pinat chetong pame nang de, darling, bye bye. Damlo komarli, laso alo soto ke joklu dapik ko alom vet ke bai kroidet sa ke pinat chetong pu ta ho, pinat thu ke kevet ma kevetlo ko neke. Thekthupik anlo komarli dine ta he, ne hem plangpik, KTM bike ta do, iPhone ta do pu ma okorjang aphan pacho baidet, bailet, thekthu tanglo komarli dine ta he. Theklote me parlo tiko rokrak, matha re nangnelo, mo aphi sungkrung na pu aphan cholo. Thangthelo anta, non chonghong si nang de anta, vangthui mene ko inut ba. Ahoklo rokrak, buklui aning jeta, chonghong si nang ko, langdodepik lang neta, non inut bak vangthui mene ko, chonghong ding nang de dak ho. Nangtum aling lo tiko marli neke, nangtum kopi ma ningje neke lalo kroipo, to to to, hopa nam chetha ko, ne dim nangchingnipo. Oi ko rokrak, oi ko rokrak, la tiko, vang-et lo tiko, to to to, damlo tiko, damlo tiko, laphan cholo ingki dusra lo tiko, rokrak. Thalang tiko marli ho, tonghe hari arje lang si nang ko, ko-an set to arje lang mere ne tonghe re kali ingki dun ai pu tiko. Chere chet tu ko de rokrak, non lo mo korjang tengere re pikpik ko, mo ke hem anta phophe, rit anta phophe pu na ko de, kangki dun chere ho. Oi ko rokrak, pader no tiko, anpar hem chido amjut bo, da da tiko, da da da, ingki dun serang tiko ho. Nang raje kelang neke manai anta sose. Nangphan nangtheklong lote neling soluk kaike. Komatlo laso alun kelun ke ho, alun jumepik a, nangchethanji ma, komatlo kelun ke ho? Ne si kelun ti darling ho. This song is dedicated for you. Eh, kalang ma chinghon, to tangte non batai si nanglun pitha te arjung tung o. Nang raje kelang neke manai anta sose. Nangphan nangtheklong lote nening soluk kaike. Nangphan nangrenlong lote jopang thangmek jangje neke. Oi, joklu lo thoi, pi pulo nephan nangrenlong lote jopang thangmek jangje pu ke. Romance lote, oh, kali, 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 kali. Oh, nang arje langmepik an mati, lasi ne nangphan nangponlonglo pulote jopang thang pang thang nangphan nanglanglet pu nang arje langmepik an mati nang ke. Ahoklo ma chinghon, nang nephan nangponvekpo ma? Nangponvekpo ti darling, nang arje ta langmepik, nang figure ta mepik mati, nening nangdokkhaklo neke nangphan nangponvekpo. Koson nangte chinghon, pinap chetong nang de, ajat alam sita pinap chingki pame nang de, pinap nangnuve nangchetong joi no de nephan. Okay, darling, I am agree. Sita nephan ke kiss nangpivek nang de, darling ho. Nephan ke kiss nangpivek nangji. Matha nangnelo ti chinghon, lahai kedo puti pinan suang bom ke. Bye bye, kedamlo de ho. Laso pinso aphan ta pajoklu longchitpo. Apinso ta kejoklu parbon, ne boyfriend bang kedo pu nangchinine bon anta aning nangdokpik ho nangchethan thu ke pajoklu longchitpo, yes. Oi, ko rokrak, kopi alam si kachingki aji pading rel ko nangtum ke. Oi, ko rokrak, oi, rokrak, cholo mahu tu ke, lapu nanglang tiko ho. Kachingki alam ke dopiklo tiko marli ho, pini thu ke kopai kelang me bon ko inut ta kroilet, inut ta kroilet sat ho. Kroilet, kroilet akam kali ko rokrak ho, mo ke kroi nak na ko, hem anta phophe, rit anta phophe na ko de ho, chere chet tu ko. Eh, komarli, dak ke dure nangne ho, borong, hem nang ko da, hem le hor jun dam, lengang, lale ajat alam chethan lam nang de, pinap aphan chingvai pame nang hem le, dak marli damang ho.